Suba ada kanugrahan ring Ida Durga Dewi. Niki, lus niki. Opan walu mata wani. Wah. Biasa ningali ke paduka Betara Perwata ring kayangan. Ontian biasa katuan ini. Maka kaula wani maka panugrahan di tanah. Walunata kita parek lawan sira. Walunata kang Yang Maha Durga. Paling sempurna di tanah lapak. Wadah. Walunata. Wong kadiang paran kita parek lawan sira. Kena paduman. Inganika paduka Betara. Walunata dateng peparayan ngambing sesih. Walunugraha inganika paduka Betara. Abet. Ana yata parabuaning Kediri Raja Lawi Merang Rikuas Nagari Siwa. Wani angwangsulaken pinangan sulung kudiah kerah. Iya, parmita. Rinasa-nasa kabiah paran sira Walunata. Rinasa-nasa kadel del mastakan sira Walunata. Wong kadiang paran mungkin kaya mangke. Walunata amin sih. Sang Inganika Paduka Betara Lamakarna Sida. Angawiruk suwun garing Kediri. Aduh. Ulunada aja manas kapur. Mapan sawitnya. Tuwin likanang jenanan tumanus suci, anglaraken durga rayi duwé. Sira rami mimi. Maka pebaktian, maka pangulun titi. Kepadaya lawan kita, mapan kita, maka ingon-ingon percaya. Mawehaken manusan Paduka Betara Paduka Raga. Ewala antekakena, yata yang Durga Maha Berawi, kepadaya asung ketunugraha lawan. Tunggal menika cenanatu, teteping sisya bersama puja. Maweh asung panugrahan lawan Dewa. Angkat yang paham rasa dinci. Uriwusana asung kerta lugrahan nganika Paduka Betara makalawan sisi. Uri nasa-nasa. Siti manri, siti mandi. Sira walunata mangki cumager beprayanira anglukaken suwun negaring. Nanging rengonaken bisaman sira rabi. Wenang pita anglukaken kerajaan Kediri diraja. Lamakana kasidan matemah paguyan luar pedius kedang. Nanging ani cepi siring kuala. Aduh, kecek-kecek mari kanang mari. Yan tuning mangkan luir. Wong marecikan nganika Paduka Betara. Ana dengiring, ana dengiring sisiane nganika Paduka Betara. Wah. Mapan sampun sira tunggal panugrah. Wang sira yang maha birawi busana bakal siki. Mangke sira diparaya alungguh marikanang kaya. Lumaksana. Lehok kegelaran kesuang-suang, maka panugrahan sira ini. Logian soni mangkana antian pamuit-pamuit. Sisya nganika Paduka Betara. Agung suksema keringateran lawan sira wali. Isian Irwalu Ratu Bersama. Oh, panuwun panugrahan sira Hyang Durga Birawi Perwuda. Bagian. Mapan suba ada panugrahan sing Ida Durga Dewi. Enak mangkin réhaken kawisésan. Nah, jani réhang kesaktiannya ini. Menadi apa wus kaweruh? Jadi apa, Jon? Ning arep deh. Uling malu. Rugaken suwun negaring Kediri lamakana sida menadi paguyang-guyang warang kuat. Yang tua bang jagat Kediri ini pang dadi pemandusan lembu. Dia beli. Nah. Bangun, bangun, Nyai. Bangun, bangun, Nyai, tak berjalan. Ore kang bena bakal numpuk. Ampun, ya Allah. Ya, Bang, ya ampun, kedeng belas.